Dennis, please come in. In Pakamon, Dr. Junicio Bucao, Office of the Vice President, President for Research and Development and Innovation, iti Mariano Marcos State University. Na doon, dagiti may bilang nga nagapuan ang universidad, itatapay nga panapasya ti produkto nga bawang, at si Buderba ti Garlic Festival of Pat Atawanan iti napalabas. May bilang ito, iti panagbalay gida nga ng paado, iti produksyon di bawang, iti kada unit area. Kimbuno nagda nga kabayalan, nga may patungkol dito saan yung sakripisyo, iti kalidad, tinaga, among mulaan ti bawang. Iti panagkagpay ni Bukaw, iti panagbalay gida ang pasya ti tissue garlic protocol. Yung pwede kasta inunugot na. Nga marigananda nga agmula ti tissue cultured garlic. Kaputa, nung minsan laing ti kadatawan, iti panagmula ti bawang, dito yung Ilocos Norte. Kabayatan na, ipadano na tinakol panagyaman na, iti provincial government. Ababaeng kini Governor Celia Aranta Marcos, iti panaka-aproba, iti 2 million pesos, ang may latang para iti may sabisa na controlled nursery. Ito ang mapatano ito yung tissue culture na bawang. Manipul TG0, kes na patungkol TG1, apuntiri ang mabalin. Abay muloy kanya man napaset iti atawan iti provincial iti Ilocos Norte. Idol, Dennis Galipio, Tatak, IFM. IFM News.